Diphu rongsopi ward number 5 adung kedo Rongmarjong Mentila arong arat thurpak pen rong kacheleng atovar kevak adim an kepacheklam asai keklempo. Labangso arong 1987 aningkan pen rong cheseng ponsi pining aningkan an ke ningkan 38 an plengpon tanglo. Tebonta tovar abang non anta akevak atovar mate kaheno atovar cheleng nangbomlang. Kedamtang ningkan 2021 aningkan malom paver block atovar selam ponlo. Setame 100 meter ajak abang palomkok ajoine becheng arve kejang ahut lote gari motor kangdoi pon nang. Lasonsi kesung pon lo charli a-osomar hithi borwa kedam ahut chetong nang. Lasi local MAC Johnny Timung ingdeng 38 Rongmarjong Mentila arong amahang kethek amei ahut lamchak kepikanglo. Setame alangli nangklemklelang apotsi non ako kacheleng ponji apharman selam ponlo pusi Rongmarjong kongchunbang Moja Sing Tisso pen pachinipo. Lethos tame aningkanvang ateng ningkan isi pen phong pu rat pen chingvaisi rat asai dengponlo, Rongmarjong lapen Mentila arat tongsukot pen chingvaisi rat akam asai tame dengpon, la tovar kaheno konat nat ma tovar kaheno an tame kacheselam ponji aphansi chingvaipon, klempondet. Chingvaiponsi klemponlo. Lasi kedamtang tarik 13 ningkan kimi Rongmarjong a-birthday katalon ahut tame ilitum Lumbajong local MAC akehai Johnny Timung tame nangchetongdun, nangchetongdun pen alangli chicha rat aphan kachichakang, kachinghon pen kachichakang ateng neli tovar ison son ke neli nanglitum aphan tame lake nangklem piponvekpo pusi alangli chiputekanglo. Rat atum aning aronglo, aning chethelo, tame thuai phis tame alangliphan chonghong ding lap ke chokche pusi ko rat atum chingvai pen bangso asai ako aningkanvang ateng tovar kepame ponji aphan klemponlo. Lasi alangli abangke tongsekot ke nangtong thekthedet tahai pusi rat pen chingvaisi laso tovar kaheno adim an tame osomar atum, lo kacharli osomar atum kedam kevang kesung ajoine si pini klempon nangkoklo. Lasi alangli jat pen non alangli nang rat angno kachichak ateng pulo abangke non chiklo jonni jonthom angbong pen tame neli pini penap pen un-e tame chiklo jonni jonthom angbong pen tame neli nangklem pivekji pusi alangli chichak tekanglo. Nelitum lang bangso arat, nelitum ladak arat atum aning chethelo. Lasi nangklem pivekpo alangli pu abangke ning chethe parlo.